Je, habe die Ehre. So, ich hoff, dass ich jetzt endlich mal wieder auf die Reih krieg, dass ich mal mehrer aufnimm. Oder überhaupt so was aufnimm, das wo dann öfter kommt, ne? Ich bin die ganze Zeit bloß am Rumsandeln da. Weiß nicht warum. Wart mal. Wenn ich jetzt halt so mach. Scheiße, hab ich keine Erden dabei. Moment, so mal. So, wenn ich das jetzt so mach. Dann müsst sich doch alles einsammeln dann. Passt. Gut. So, dann können wir eigentlich hinten mal gleich die zwei Kisten da reinstellen. Dass da mal was drin steht. Also da. Kommt da eventuell noch was hin. Da jetzt mal so. Da macht man dann Treppen hin. Macht man die da hin oder macht man die da hin? Ja, die muss man fast in die andere Richtung machen, sonst geht's gar nicht. Sonst geht's gar nicht. Okay. Ich brauch keinen Aufhänger, gell? Hey, das Minecraft-Video. Das ist was, was ich niemals verstehen werd. Na cool, kann ich keine Fackeln anhängen. Natürlich auch mal ganz geil. Da geht's. Das muss man, glaub ich, nochmal umbauen. Hallo. Da muss das da weglangen, so. Okay, so, da ladt's. Da können wir da die Türen reinbauen. Dann wollen wir da noch zwei Carpenter-Türen bauen. Brupp, brupp. So, eins, zwei. Dann wir die gleich mal da her. So ist das. Das ist schon gar nicht mehr gewusst. Jetzt geht's miteinander auf. Passt, glaub ich, bis so, oder? Dann machen wir da auch. Dass wir die alle gleich haben. Da brauchen wir auch noch zwei Türen. Nur, dass wir's mal dort haben. Nein, das brauchen wir nicht. Und dann nochmal. Dass einfach mal die scheiß Haus dazu ist. Mehr oder weniger. Was macht man da für eine Tür? Machen wir da die. Finde ich ganz passend, so als Haustür. Das ist ja eher so ein Gartentür. Dass man in den Garten reinkommt. So, langsam wird's ja was. Unser kleines Häusl. Da, das lassen wir jetzt mal. Ba, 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 ba. Was ist da los? Nix, die Erden wollt ich einräumen. Ba, ba. Mal wieder schön in Minecraft zu sein. Ohne dass man irgendwie Druck hat von irgendwas. Das muss jetzt so. Ui. Das, das, das. Das, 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 das. Ja. Das, das, das. Ja, sowieso noch mehr brauchen wahrscheinlich. So. Da lad sie. Da würd ich sagen, da bauen wir so ein Schubregal, so her, so Ecken. Da wo an der Ecken halt dann den. Ah, das geht wieder nicht, oder? Natürlich doof, also. Muss man da ganz sicher machen. schaut das doof aus. Das fallt zwar so jetzt net auf, aber das passt schon. Dann macht ma da nämlich so Ecken her. In das Eck kommt dann der Controller mal hin. Und dann schauen wir mal kurz, ob ich den find. Storage Drawer. Das hat der da so, oder? Ah, genau, der kommt dann hier und dann können wir das halt erst bauen, wenn wir im Nether waren. Das ist eben das Problem. So, was ist das? Schubfach-Controller? Controller Slave, ich muss mir das nochmal genau anschauen, wie das funktioniert. Der eine gehört direkt hin. Der eine gehört da direkt an und der andere gehört erst dann dahinter oder so. Ich weiß das aber noch nicht genau, wie das jetzt funktioniert. Auf alle Fälle bauen wir da das hin und haben wir da hinten unser so, macht man uns die Pams Küche und die ganzen Sachen mit, schauen wir mal kurz, was wir alles hier haben. Pam. So, dann macht man uns das ganze Zeug her. Das Schneidebrett, was ist das? Okay, ist cool. Schneidebrett, Topf, Bratpfanne, Soßenpfanne, Backform, Mörserstößel, Rührschüssel und Saftpresse macht man uns auch her. Dass wir das dann alles da direkt haben. Das ist jetzt mal so der Plan. Und das. Ach, da kannst du was das draus machen, gell? Wenn's wenigstens aus dem dann Ding gemacht. Den Ding. Das für den Rucksack, das Leder. Da muss irgendwie nur, da muss auch so ein Ofen rein und Rucksack. So, gut. Ja, heut machen wir wieder ein bissel länger die Folge, hätt ich mal gesagt. Die 15 Minuten ist schon ein bissel gar kurz. Aber ich hab ja gar nicht gewusst, was ich da soll. Das heißt, wir sagen, mit dem da jetzt ein bissel was weg, aber wir müssen erst die Bäume da umfällen, gell? Da können wir trotzdem da einen Weg aufbauen. Dann gehen wir da um. Und dann hauen wir das mal weg. Gut. So, so. So, da, da. Da haben wir noch. Dass das auch weg ist. Das da. Das ist, glaub ich, so ein kleiner Baum, gell? Gut, ist auch weg. Hat das noch da dazugehört? Hey, ich weiß nicht. Also von dem haben wir jetzt echt dann viel Holz, da ich mal sagen, wenn wir das alles weg haben, dass wir da schön rundum sind, da müssen wir dann wieder abpflanzen. Ich weiß nicht, ob wir da so breite abpflanzen oder ob man bloß nur so einzelne abpflanzen. Du kannst einzelne ja auch abpflanzen. Meine Nase, die ist schon wieder halber zu. Und das weiß ich noch nicht genau, aber irgendwie so mehr ist, dass entweder die noch dicken wieder dort haben oder halt dann einzelne, je nachdem, wie's dann hinhaut. Gehen wir noch eins weiter auf. Wenigstens überleben wir jetzt halt da schon, ohne dass wir 1000 Sachen holen müssen noch. Ich glaub, da nicht noch. So. Da ist Holz. Jetzt anlegen, ja. Ganz normal. Muss mal schauen, haben wir noch Sandwiches? Ich glaub nicht. Nein, wir haben keine Sandwiches mehr. Müssen wir jetzt nochmal schnell ein bissel Brot machen. Und dann können wir gleich weitermachen mit dem ganzen Zeug. Cool. Bleibt das bitte raus aus dem Haus. Das ist kein. Selbstbedienung da. Gut, dann mache mer mal kurz Brot. Was is schon hier noch so? Wenn des net langt, dann weiß ich's aa net. Guck, sin ja bloß zwo gewen. Wo is eigentlich des Eisen? Ah, da. Tu mer kurz des Brot da eina. Schon wieder uff annerthalb Stacks fast. Mehr als wie annerthalb hab ich schon wieder. Ich muss awwer fast uflassen. Wie viel sitzen denn da? Danke. Ich muss kurz die Setzlinge einsammeln und Äpfel. Ich hab kaa Lust, dass dort schon wieder tausend so Dinger wachsen. Hab ich echt kaa Lust drauf. Reißen, wenn ich weghacken, wenn ich's dann durch Zufall wieder krieg. So. Dann noch die mal weg. So, und dann noch den. So, da her, da her. Da gingen echt zu viel Baam runter. Mir grad mal so aufgefallen. So, die is noch weg. So, dann da. Es dauert jetzt ganz schön lang, bis mir des mal haben, is mir grad mal aufgefallen. Awwer mei, gehört alles dazu. Gehört alles dazu. Ja, des muss ich aa noch weghauen. Die wachsen so komisch, die Baam. Da war lustig so mit Äpfel zum Kreuzen. Des wär vielleicht mal ganz interessant ausschauen. So, dann schauen mer kurz eini. Die Setzlinge müssen mer aa mitnehmen. So. Eini mit uns und dann schauen mer gleich mal, wie's ausschaut da. Genau. War ziemlich klar. Awwer des Gute is, mer braucht immer für acht Teile zum Backen, braucht mer immer ein Stück Kohle und von dem her is es relativ gut gewirtschaftet, wenn mer gängen und dann halt was machen. Awwer mir brauchen immer nur Wolle. Des war schon mal ganz praktisch, is mir grad mal aufgefallen. So. Schaut jetzt da aus. Da hängt aa noch was. Ich denk, des hab ich abgeholzt. Ui. Dusel Toni hat wieder zugeschlagen. Der gehört weg. Mei, ei, ei. Des sin wieder die Sachen. Da brauchst wieder 2 Jahr länger, nur dass du des mal da fertig hast. Wieso is da mitten in der Luft a fetter Ast? Oh, jetzt wird's dunkel. So, dann noch mal a bissel weiter. Mir sollen echt mal jetzt auf die Suche auf Wolle gehen, aber ich möcht erstmal das bissel fertig bauen. Im Prinzip is es ja bloß unsere Sommerresidenz. Weil's da recht schee is. Sonst kommen wir ja net weiter. Mal schon wieder auf so einer Halbreise an. So. Gleich muss ma das Holz ausladen. Wieder so viel Holz dabei. Den machen wir dabei mit da einer. Wir haben alles an Holz da einer. Oder alles, was mit Holz zum tun hat. Das, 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 das. Hat zwar nix mit Holz zum tun, aber das braucht man jetzt net. Ich weiß net, warum die Schaufel da immer noch herin is. So, das kommt da uff. Ja, fast in unserm Rucksack haben wir mehr Platz als in die Kisten, ey. Das find ich auch mal krass. Alles weiterpacken. Jetzt haben wir vorerst mal wieder was zum Essen. Können wir da gleich weiterwerken. Da, da, da. Gut, dass wir Kürbisgärten finden. Ich mein, da war noch irgendwo ein Ding. Baumwollgarten. Aber da hab ich mir auch irgendwas denkt, wo ich da drin war. Ah, die schöne Assassin's Creed Musik eigentlich. Das hört sich an wie Assassin's Creed. Ich glaub, dass es mehr oder weniger ein bissel von die gleichen is. Aber ich weiß grad gar net. Kann schon gut sein. Ja, einfach so, das sind einfach so schöne Sachen. Egal was für ein Soundtrack das is, eigentlich immer schöne Lieder drin, wo du einfach nur entspannen kannst dabei. So, dann haben wir dies. Dann hauen wir da ein bissel was weg, würd ich mal sagen. Wenn wir da ein bissel Erden haben. Wieso droppt die die ganze Zeit? Hä? Is jetzt endlich hie? Oder was jetzt wieder im Inventar? Gut. Ich check das bis heut noch net, warum das so is. Ich glaub, da buggt irgendein Mod. Oder es is, dass automatisch weg wird, dass man's herrichten kann. Das kann sein, dass das eingeschalten is. Das weiß ich jetzt grad gar net, ja. Da müsst ich nachschauen. Acht Erden sollen jetzt drauf. Hab ich schon ganz vergessen, dass ich das einmal eingestellt hab. So. Komm. Ah, da müssen wir wieder viel Erden wieder. Beziehungsweise ersetzen. Stein durch Erde. Aber das is jetzt nimmer so tragisch dann. Jetzt haben wir das da, dann haben wir wieder ein bisschen mehr Aussicht, dann sehen wir wieder mehr, können wir wieder mehr her und so weiter und so fort. So geht's halt die ganze Zeit dahin, egal bei was. Echt, im Leben is es auch net anders. Da kommst du bloß von einer Stelle zur anderen, mehr oder weniger. Hier is jetzt zwar ein Zug irgendwie durchgefahren. Was heißt, jetzt halt irgendeine andere Baustelle is. Es wird einfach net weniger mit der Zeit. Es wird einfach bloß immer mehr. Desto älter man wird, desto mehr Baustellen hast, mehr oder weniger. Naja, net das Sinn von der Sache. dort durch. Schaufel müssen wir auch noch herheben. Ja, die halten ja leichter, die Schaufel. Da hätt ma noch mehr auch machen können. So. Schaut schon sehr grad aus jetzt. Da muss ma dann alles so anpassen. Ich hab nicht gewusst, dass das da so is. Dann nehmen wir da noch schnell das raus. Werden wir das mal gleich durch Erde ersetzen. Gute Andesite. Gute Eklogit. Irgendwie die meisten Steine enden irgendwie auf It. Ich weiß zwar nicht, warum. Haben sie nichts anderes einfallen lassen damals. Ja, das da ist ja einer. Ja, da werden wir so ein kleines Hügerl herbauen. So zwischendrin. Wie man es halt kennt, so, oder eine Vertiefung. Dass nicht so grad is. Oder da so ein Ausläufer, der wo so ein Ding auslauft. Kann man mal gleich kurz was bisschen weg da. Da fahren jetzt sowieso nie drei hoch rein. Niemals. So. Machen wir da mal so ein bisschen was her. Irgendwie so. Macht man das. Dann wir das noch schnell auffüllen. Klar, es ist echt dunkel grad. Wir haben es gleich. So. Macht man da noch so. Würstel her. Jetzt wird's eh hell. Und dann müsste das ja wieder besser ausschauen. Irgendwann fällt das gar keinem mehr auf. So. Gut. Schaut gleich ganz anders aus. Schaut gleich ganz anders aus, wenn man das so sieht. Viel angenehmer irgendwie. Jawohl, dann darf ich mal sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, Habidere und schön, dass ihr da wart bei Minecraft. Wir sehen uns dann wieder beim nächsten Mal. Wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da. Also, wie oft sag ich das jetzt noch? Wir sehen uns beim nächsten Mal. Habidere.